kabesa chibesa kurwa ase emitandao igo digital online lenders sokya nkambuni kichiri chigo chikoene kingango na chire chibesa online igo egati yabo ase chikambuni chonspi ase batebeti kubanyara ko bagwa apply erinde kwenyorera e license ya bene asoko ene kibunango korabale emirimo yabasenchera endungi kurinda chikampuni 288 ebengi ya CBK nigo yanyate ko bakegwa approve chikampuni ikomichoka kolengana na CBK ni yagotebanga ase chikambuni ekyo chenyere ko bachikwena na chibesa wetera online nigo babere bakonereri chi customer anene mono abasae nabo babere bagotebigu so ase mitandao saba chibesirio tagete nabo kwirania sekerengo gete korende ekaimuki getambukiro kolengana ni lichiko ase section 59 Article 2 ya CBK asokwena na a license within 6 months hekerwa apply nigo ekoira lichiko gose koimuke getambukiro ya ligereri no bwatetia machikali abonete korengana ni lichiko ya CBK ase okwena na chibesa korene litukoli igoro nigo basogeti chikambuni komi chabene ase chirichira chikwena na chi loan online abuna bantu bari ba online boka korende ensemeri ya Tala ni kampuni ya mo yabirege kwena na chibesa online korende yanyata ko bakegotigwa isiko hasegati ya chiri ikomi chenyata ko bachigo soka kampuni ya Tala tiare ngororo litukori goromba nyata ko bagukwana asebatebeti chi customer chiabo bagendere ko ya chibesa chinga kibagendete koriya a license korwa ase CBK gose Central Bank of Kenya korende egati chi kampuni ikomi ekyo omwanchi muligereria obonete kumanya nga yogo chikoru chibes chiago ase kampuni ya Series Technical Limited inegati yabo ase chikambuni chiri obwenete korusia chibesa korwa online alafu nero ikurukunga Get Cash Capital Limited nabo kwa Rusia ekyagera yanyere ko bakeko ba approved nebengeri ya Central Bank of Kenya nabo igo kampuni ya Giando Africa Limited ene kampuni ya itirigubene yabwatiri amachiko abene korwa ase ebengeri ya Central Bank of Kenya nabo igo yanyete ko bakeko egwa a license asoko ene kibunango chakabare kwena na chibes chiabo nabo igo kampuni ya Jijenge Credit Limited negati chikambuni chirichenya tako bachiko egwa osechiko egwa a license asoko ene kibunango chikonyara kwa bali kwena na chibesa chiabo online Kweli Smart Solution Limited nabo igo Mwanzo Credit Limited negati yabo nero kurukunga My Wage Pay Limited Reward Silo Limited na Sevi Innovation Limited Soko Hela Limited igo ase egati chirichi kampuni chabere chikwenda na chibesi chabo online wasi chibesi richeri kabesa taringe bakwenda na bosa ogo chigwa kabesa koira nine interest yoko nyara ko bako gwaka na ngora igo echine chichi kampuni ikomi ase bengeri ya Central Bank of Kenya yanyare ko bageko ba a license ibanya to ko ba apply within 6 months banyare ko ba kwenyora korende munanaika ko gotebigabu nigo kampuni ya gose ebengi ya CBK nigo yaroche obunereri ase okwene kigwanga okonyara ko bago kubekwa CRB ekero kwanyare ko bago konyorwa chinga kikwairire eloni yago nonya no twara lideni lya 50 bob ntwarara omuraibense bunanyata ko bakagoteba nigo arachikoene kibuna abantu bari babekire CRB banyare ko bakorusigwa korende na kiagerire ebengi ya CBK emokiri getambukero sokwene kibuna amachika bene ngobwati gware ngakiki obwenete gukora kwamanya kubekwa CRB nande nafo igombesa kichiri kero gwatigaire kero kwa imugetie loan wasinyirwa gwaka na mbesa kichiri obwenete gwaikia erinde kwamanya kubekwa CRB igo omwanchi murigere kero tete kwa imuki loan yago korwa online igo no bwenete kurigereria chikambuni echabene asokwene kibuna kwabwatiriri chiko nabo igo chibesi yago na chisira nabo go chiko chibwatia ekiagera nabo kurigereria korwa CBK inere kampuni ya bene yairwe a license korine to gotigana nayo ya money digital money lenders
nigo togosoa asinsemo chia KRA ekambuni ya KRA yanyere kobage koene kichilosi nyinge ntwarora machiko na bekwa asoko ene kibuna basangereiri ebango ya bene igekero kurigereria obotuki korwa omwaka orietete koru omotinyo January adi August nigo okorusie bango kwaringa sekerengo ginse mono lakini ekero omwaka oiga o 2022 ekero kurigereria KRA omwaka oiga nigo yasangereiri chi billion 149 billion.6 ekero kurigereria omwaka orietete no mwaka oiga igo NCT ya Kenya nigo yaorokiringa ase bangeri barenge ko baba sangereria amatuka yaiga buna omotinyo iga o July na August KRA chibesiri basangerete nigo cyanyere ko bachigotumekwa asekerengo keigoro mono elinde gwakana amadeni ali babwate asobotuki nakorete nigo bokongorokinga ase chishiringi emia chirichiko bachigo sangererwa 63.5% na chichiabere chigotumeka ase okwakana ali deni tobwate asinsetu ya Kenya igo kero kurigerio mutinyi o July nigo twabere togwakana ali deni 130.6 billion ase omutinyi o July bweka ekero kurigeria omutinyi o August nigo twakanete 149.62 billion korende NCT ya Kenya negendete gwetoma bene asoko ene kibuna yaiguire chichiro go chichinse chiri cheisiko ekero kurigereria nigo NC ya Kenya enyete ko bage kubwatana ni NC ya China asoko ene kibuna ekemeri ya avocado ngoreta kere engencho gocha asense ya Kenya igo nigo ibabekire emeroberi ya bene asoko ene kibuna avocado ngo bachire exported gocha ase NC ya China ekero okurigereria naki echiro ya avocado ya berege koba nigo Kenya yaorokiri kerengo keigoro nigo banyare ko bakonyora 9 million aseri tuko aso export chi avocado gochi ase enseri ya China yotrenda sensemo ya kabere ya studio torenyorera narai akorekanire ase chinsemo chiri cha avocado. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura Yoboonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Gusii na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibiru bw'iki Gusii ao kurworo gongo Gusii Kenya ninsenkima nabeka gukumanya na gukurentera abwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga nechinde chinyinge kerari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kianda goika chinso ikomine ibire cha Maragoba Gusii ime ya Ndizi TV. Omwancho murigereria
Umetobo so kumbara bako ke bogo chabo asaria maskani egirafu kyao kyanda kyandansi kwa nyoko kembua ogendo boiri onyoroko komenta manjeriko Gusii omageni onyogo chabuogo anyoroko weka go kwarenge bikorto bya magani Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongo rw'Gusii kurwa chinka gicyamagega goikabono kirari tukuriye Jumatatu goikaiju Ngoro ko papa antivirus umumuri wo koretera chingero butambe kuri tukuriya Jumatatu weka ijuma kuri saa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndiriti no maitegetse tsindi gito nambeyemo kya Ndizi TV wasubo mu Gusii ase litoka ligotoka linganzu litoka gokunywere cyane litoka gokurira bukuma so wansu no bolo kunye kuriye papa kore na papa umerana na papa antivirus imeya Ndizi TV Kenda go tokwa chigabu ase gitatsindi gito nambeyemo kya Ndizi TV oyo mpapa oyo Yesu amana bali fuka manene twakali charo amana dagira sisi Ebundi yangia ni gyakorolekana ritukuri tangani agoika semeremo yao ne mashini yari kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokorolekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo mu Kisii nigo bakonya kimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine cho gusonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane ni chinde chinyinge batarere aseduka yabo iri asebara ya Kisii Kisumu highway imeyo mu Kisii asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 naboigo mbabwate duka yende angenebingia Family Bank imeyo mu Kisii bakeresimi ase namba enoti isanu na ibere noti isanu na isato ibere marakane gose enoti isanu na kianda isanu nemo inye isanu na isanu na isato isano isato Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Omokene no karanda ukaribie stera nyako seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyako seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingigikero cy'omu Gusii no murobiryo w'igikoro cy'omu Gusii uyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'omu Gusii chingenjo chinsoni amunoboroso w'omunyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabegirwa service egesara tekyomungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abanga ari nyumba manyase ba karansite nyaro komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'iki Gusii iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'omu Gusii agano tokuriga mange tokwana mange kera tokwanira igoro y'chingekero cy'omu Gusii twesemye ke Gusii na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso setunde baba ngai tenga kiridoke moiwe Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyomu Kisii eko n'ibintu ao byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chipboards bune chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi gotwara ji candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa so nominations. Bono omurubiri obweke umu nigo gucyo kori bagariya ryokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba na ritayire okorire gasi yayo kengia gosenya. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kira ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenusu chabo tuko asugu chekomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanye birengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkugo Gusii na Kenya ngima tena hoteli ekero musani abarangi Kanyo kwani ekero mwanda kugata bageni boye agote binganjo bimbugata bageni abokwendo bakuwani lakini nto uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gutyo obubona teritariki homorobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanye kirenga. Omobogani o Camel Park no mobogani omonene asorogonko rwa Nyanza ya Irianyi ogotoka ensemo ya Kiogoro e county ya Kisii ni gotoko rwa bokoreri bwebirengo bigoro mono asitobwate restaurant eyoko ni achindagira au oigo chindagira cheke Gusii asitobwate buna engoko ye kienyeji enyamensambe egatie chinde asamagori au asensemo ya bari bakwegokia ntobwate binyuwa byechingencho au buna chibia amache chichuba nebinde binke ntobwate chinyomba cyoboraro chiria chia regular na boigo executive ntobwate boigo asabana bakogosoreria swimming pool y'abana na boigo ey'abantu abanene nero asibari abaganete kumerana iri gukora emisangirekano ntubwate conference halls nigo twachakire museum astubegete binte bikoro ebyo byagatumekire chinga kicyakare twarete boigo chingiti cyoro sana una chitotois chimamba egatie chinde tochandeka aso kwegeke gari yawe gekugara ntubwate ribagarisaine evani yo kubugori abageni nako batari ase game reserve imeyorogongo rwa Nyanza na boigo isko ya Nyanza nero ntubwate ensemo yo gukora emeyega au bune yoko iborwa gose birthdays boigo ntubwate asamanke tarere website yaito www.camelpark.com gose twakire simi wetrase namba enoti isano na ibere eyemo inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isato inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isano nemo isano na ibere maragatano inye. Camel Park omobogani ogokoretero bokoreri bwebirengo byechinse cya Maiko asobwororoke gima. Ebinto mbiraroro orakorere cheche korende tari afya y'omubiro intwebu na Kisii Family Medical Center nigo tobegete bosoke gima obochenu bwe amate yawo ntobwate obokoreri obonge egati yabo physician yekoringoria amarwaira se family yawo obokoreri bokorwegwa kera rituko ntobwate umunyagatari okorigereria amarwaire yabangina gose ega gynecologist oyogotoka rituko lya Jumatano ase oramuikere asoko bwatari baga gose booking gokoroko barogoke okoko gokoreka kera rituko obokoreri bonde mbori abuna korengwa se laboratory eduka yoko ni amariogo amangana a family planning gose ko bangoro iboro korwaria amaino ase bare babwato muchando yo boigo bari babwato muchando
rugendo bwa maiso nabo ogwakanire kadi yao ya NHIF, Minute, CIC General Insurance, Liason Group, Madson Group, area ya polisi, ekadi ya KCB, Teacher Service Commission, ekadi ye benki ya Cooperative, GA Insurance na Kenya Alliance Insurance. Nigo torime mochio Kisii asamagacho a new Sansora building egorova entangani twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato isano na ibere enoti isano na ibere isano nemo inye boigo asensemo ya WhatsApp nigo ratonyore wetera ase nambeyo. Kisii Family Medical Center, your health our responsibility. Orogendo rwichi kilomita chintambe nigoro tagito kweroberia utarachaka bwiariganie kigima elio kogosoka oikiranie eganka yao asumurubirio bwesabaria Yoboonchoreria nigo tokurigeria inakiekerengererio kegonchuka na kobemeremo eyekorete ngeria yakira lituko Bono, Frida Kirbo, Nigari Asisabaria, Yogo Korentera, abantu baria bachagete kurwense, bakaremeria, gwetera makungu ao. Nabono, nigo bagendrete gusukabusio. Umerananere, kira ritukulia la misi, inseye muninusu ya marokoba. Naboigo moiroro, rituko ya Jumatato, chinse isanu neibere, chiamogaso, asumurubirio. Wesabaria Yoboonchoreria ime Ndizi TV. Eduka Yoboonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebinto ao tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo ao chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna, emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate bakery aito, yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho ao, buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys ao chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisa koya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisii Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisii Mart Mega, the only money saver in town. Yoboonchoreria Ndizi TV kwa mere kubusaba na namatkonsi rumbe toko ekora unique yani enchiragete ya bene obwansu bonsi bugutuka maiga ya rumba na nageko gara na murenga rumba goikabone koru in a unique way egonga rumba outdoor tokora rumba isiko Yoboonchoreria ribono ntobe tugutara aseme bogani ao emibogani ao tobe tokora chisho chito kurwa seme bogani onye kobwa na mo bogani ogo na bogokora ki na bokori kagari simwese namba
nerega wewe so akesimi obuki nayo obuki sokoro cha somo bogani yugo tokore rumba live rumbenkongu rumbembo tobese gusuka na mwentenda ko tabi aseta yora manye bintebi ya aguno to tokore jeba mojembi wayo aguno to kwanera over semi bwa sokoro aguno to koleta bateri au kusechi banda au ekunga rumba out do hey Rumba Outdoor. Twakoriganirie ase kliniki kia Marine Dental kegotoka imeyumu chobo sonko asamagacho Gusii Mwalimu Sacco Plaza opposite Golf House angenegetige chigosori kia Gusii Stadium Yoboonchoreria gatano room number 46 obokorori bwaito ni gobore okorusiwa maino okobekirwa maino ogosibibwa maino okobangwa maino na yanda mange twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato ibere eyemo marakabere isano nemo marakabere isano na isato isano ika Marine Dental Clinic asaba manyibobo korerie bwa maino bwekerengo kigoro. Marine Dental Clinic, restoring health smiles. Aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ni gazeti kare ko soma ya so online ga burgerie video so abusa Ndizi TV le video biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wana digeri wana video akai nono chomuruberia kabisa gwicingero na papa antivirus bintu no bira Ndizi TV news ke jago na so Facebook ya bangu Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie ke naye omwanjo ndigeti kurwa bogana to gonzoja soa asakuru kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa antivirus akoleto chingero amona mangana mange igano bwanzubure bwo Gusii Ndizi TV akirometo bwanzuborobi ai yakiwata bati Ndizi TV news aya omurigereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chiamagoko namaguru na kurusigwa risangwa riririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorerie tuke yao chirangi na korolekana nomunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza Yoboonchoreria kabere asepara ya Kisii Migori highway gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Palamax Executive Spa and Baba Nkwaga chore nyomba gose ayene bundi bono Sha Ceramics Limited hardware and sanitary no kunyora ebintu byonsi byukwagachira buna chitairi chonsi cyokobeke nyasi na boigo chirichukwaranse ase nyomba mbabwate marble tiles na boigo hand wash basins bathing basins shower cabins flower pots sanitary accessories showers towel holders ebitasa
byoko bekera chisabuni, tissue holders, curtain holders, plumbing accessories, PVC pipes, hose pipes, na boigo ni joint chosi cha PVC na chiria cha bends, mbabwate manhole lids, na boigo chi water taps chonsi. Asensemo yubyoma byogutumika asogokorera mirimo, mbabwate chinyundo, ebisire, chisibana, emisumeno, tile cutter, quality logs, na boigo nebintu byose byogukorera gasi ya masonary. Mbabwate chimasini cha drills, water pumps, grinders na blowers. Ensemo y'ibintu byestima, mbabwate electrical appliances, garden lights, floodlights, aina chonsi chebirobu, switches and sockets, solar water heater na switch boxes. Mbabwate chirangi chonsi chogwaka chinyomba, wooden doors, curtain rods, MDF boards, PVC ceiling boards, iron sheets, building iron rods, wheelbarrow na boigone jisimiti. Banyore asamagacho a Kansas Plaza angene duka ya Quickmart asebara ya Kisii Kisumu Highway gosoba keresimi ase namba enotisano na ibere enotisato kianda inye isato kianda isano na ibere gose enotisano na ibere enotisano nemo isato kianda isano nemo enoti isano na ibere eyemo gose enotisano na ibere eyemo isano ibere enoti isano na ibere kianda isano na isato enoti inyora kubatebya amanganaya nigukwanyeroche ase TV ya Ndizi TV eliobokoe discount Sha Ceramics Limited hardware and sanitary no balime yomuchukisi. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii. Sunlight Academy Day and Boarding neskuru yoboroso egotoka nyamache county ya Kisii nigebwate ebirasi bya preschool gweke kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo toereru bogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobabwata mabaga asebirasi ao ayerera onyoreru mwana uribaga asiskuru iryo elianyora megelio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora goikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya sobo sombi bwabwango batalire nsemu ya nyamache chimita chimya isano na isato choka kurwa asebara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enotisano na ibere enotisano isano na isato isano nemo isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bilenko bijisemi. Ine omwanchi omoligereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasera ase chichiro cheito nabigo tugukutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebintu koru chinse chiri chesiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense Yoboonchoreria
College ya Tenacious Harbor niyo igorete imirango yaye guciye se bari batagite kwegera ububweni bwo gutumika imetegeke Gusii aburukirwa bari babwate alama yedi nabo bagosomera imirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari babwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo nkosomya bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyukumanya mange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagajo a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba kirisime asenamba emotibire isate noti sano na ibere nabo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika amaryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Imashini cheito gochigo kurigire choka ndutogo kohereza buno rwarete watatebina igabu naboti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakorire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirekta w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke. Waigo naboku batarira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Obolemi n'obonda n'omuri uburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obwo burakonye uchumi y'orugonko rwa Gusii nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru. Obolemi n'obonda voigo obolemi nesiro gosenegete ky'omugongo asogokini uchumi ya Kenya amo n'orugongo rwa Gusii. Twabere togotara imeyorogongo rwa Gusii twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bw'echimbori cy'amabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro bali ya Gusii. Chiamate chiria chiaisanikiriye n'endagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bw'etugo na teknolojia yekerero y'abalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye. Omwancho murigere lya konyezo tayando mutimo kontu agoteba ingocho tolino yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege. Omwancho murigere lya bono tiganda koira mpaka asitogo chigwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke. Bono okoganeti oboko bwao chigo chianga nchire chikobe kutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu. Toba sego obolemi n'obunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na ibere nechidegeka 15. Kubwatekana nobonye bwito bwege kigetambe asense mu yebinto byogutumika istima nigo ya enekigo buna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo ntubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches neji socket chichingencho chonsi. Boigo ntubwate chi ceiling fitting, chi cable meter boxes
boxes, switch boxes, fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naine. Na bogu tutarira ime yomu chukisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari Gusii otoa kirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo Nyamira kabire enoti sano nemo Gusii enoti sano na inye enoti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Wima Electricals and Electronics. Nabaoni ya bebinto byoko igo kistima. Na electronics chogo tumeka nyumba. Buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache. DVD players, chi machine chuko gingera. Ebirobu biestima bichi aina ao. Power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chukisi, asinyomba ya Gusii Plaza, a room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti isano na eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na Gusii enoti isano na eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imeyumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis. Boigo mbugwa tobokorera bunde buna general consultation okorengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito kero montachi obisi to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Kiremambia, yama tuko wiki, gochakire Jumatatu, goika Ijuma, chinsa ikumibire chamambia, goika chinsa isato, imeya Ndizi TV. Kuna botambe toko chakeli ilitukuli yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuli goro nebo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no moda tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo moriere intura gotika maiga mana entwe to ko vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosali tukuli yao asenjiri ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asu
tugukumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka kero weiki wechera buneri ya Kamiti Maximum Prison egitire igemineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibire twasejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mugoto tweet ase at Ndizi TV News ine otonyora uchumbe yao asenjira Yoboonchoreria boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana osimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutundika kuri cyambere yategere nae goru ali entebona ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on kero monto asense yigatomenyate oyaeteire asenchera yemo Gusii yende nakige kogera asumuroberio ona yaeteire nigo tugotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chiamogaso kero muntu nabwato muganoye kurweibolitwe goikasa ikireboniga kurenden kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogweto makigima ekerengeke nene kyumuruburyo bwomuganone no kurwogo sigeta guchia sumuntonde elio nera nyare bwetoma gwekebirengo byeigoro Brighton Makori nigairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo rituko rya ijuma chinsa ibere cyabutuko na boigo moiroro rituko rya Jumapili chinsa isano na isato chiamugaso imeya Ndizi TV weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera na yanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwachomorerio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki olio mokon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda erio bwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera nkore 3 binte bikongwe binte bibaho igwa yemwe nka yeba moyembe
wayo igegota banga tomanyo musaniogo inyora ngani gabuka na ande menga chibandi nchira achega chinyinge bwate tariki bwate sa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu womo gusikata togese kobora Rumba ime ya Ndizi TV. Gusii na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibiru bwogiji Gusii ao kurworogongo rw'Gusii Kenya n'insenkima nabika gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kirari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kyanda goika chinso 12 cya Maragoba Gusii ime ya Ndizi TV. Yoboonchoreria umetoboso kumbara bokobo ke bogocha bwasaria maskani egirafu cyao cyanda cyandansi kwa nyago kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko Gusii omageni onyago bwogo anyoro gweka go kwarenge bikorto byamagani Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongo rw'Gusii kurwa chinka gicyamagega goikabono kirari tukuriye Jumatatu goikaiju ko papa antivirus umumuri wo koretera chingero butambe kuri tukuriya Jumatatu weka ijuma kuri saa 11 mpaka nseme ya Marogoba umwanchondegereti no maitegetse tsindi gito nambeyemo kya Ndizi TV wasubo mu Gusii ase litoka ligotoka lingazu litoka bokunyure cyane litoka bokulira bukuma so wasu no bolo kunye kuriye papa kore na papa umerana na papa antivirus ime ya Ndizi TV. Kenda go tokwa chigabu ase tsindi gito nambeyemo kya Ndizi TV oyo mpapa oyo Yesu omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga oreya Chingigikero cy'Gusii n'umurobyo w'igikoro cy'Gusii uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'Gusii chingencho chinsoni amunoboroso w'omunyagitinge yoba komanyi nagiango era abana bamura bakabegirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye manganayu no mumina nero karansa nabanda ari nyumba manyasa ba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Gusii iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'Gusii agano tokurigeya mange tokwana mange kera togukwanira igoro y'chingekero cy'Gusii twesemye Gusii na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia Juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngai tengakiritoke moiwe chikwaya chire asorogonko rw'Gusii nechinyinge mono Bono Vincent Onyancha nigango chikukulirango yao asogo chirentera. Alright, asante sana umuchumurikire bono cyangoriganya sumurobori mutindi umurobori murito umurobori mugumu umuchumurikirya umurobori kumanyakana osomanyakana tebuna egasinga extra kera ritukure Jumapili enseye monenu suya Maragoba goika chinsa ibere nejide Cameroon kenene isano aiga no tokorangaria twakwana twasanga nande twatarachi kwaya mbakazi igotoka cha buskase kwaya ya umuchumurikirya nyumugwate kwaya ngwata matera manzo
amatera marito igotogo chambaka gabusi ko monchu murigire twasanga amo ne kwaya ya ino gabusi ko monchu murigire ria twarigire boteri bwene sabari ye kwaya ze chikwaya yonse nigo ko nyora ime yumururubwa egesinga extra alipo yeye nasi tuwemo. Sikia, haya ni mapya, tukulewa na ubadilike. Watu tarikiwa mwanchu murigeria kele tukule Jumapili nguna butambe igokoletwa 90 presenter vini korege koneta Egesinga extra ase TV yao ya Ndizi TV korege konege na kelia ye wakolete Jumapili mambia chinsa 12 guika chinsa 3 cia mambia nigo bono ya muganigwe asumurubirio bwoko motogio monene umurubirio bwegesinga na presenter vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubirio bwegesinga aiga no toko gochakrio bwanso bwa senchera ere engia kegima amatera yoko motogio monene amarandia amatera matindi a top 7 at 7 nabuigo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negati yari urabi gukonyora toma yakotebyo mwana tigako imoki yeso nerot omwana nongimokirie korunse gochi igoro kurwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekeroto gusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuigo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wezi pingango tware tariki iriyo nyari gunchuria Jumapili yao asumurubirio bwegesinga na presenter vini omonene nerot yeso Mutaka wikonda nenge bakali wikondene aye mutaka wikonda nenge bakali wikondene ya mutaka omwaka bwekiri bwibere nemero ngebere nebere no mwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo it can tell you how far the kiamaliaji igotwara